Angkatan Laut ka na, Angkatan Darat ka na. Kemudian, ban lhèe boh angkatan kepolisian dan laén bandum ka na. Nanti uroe 17 Agustus, peugöt pengibaran bendera meuhat di lapangan terbuka. Meunyoe Bireuen di lapangan Poa. Meunyoe hinoe umpama lapangan laén di Batang Kelapa Dua, tetap itu lapangan. Di ateueh na lé kibar bendera, hana. Lam laôt na, hana. Jinoe, rasa mantong watèe 17 Agustus tu. Nyang di darat pih na buet, nyang di laôt pih na buet, nyang di ateueh pih na buet. Angkatan Udara idéh idong bendera keudroe. Angkatan Laôt idéh bak laôt idong bendera keudroe. Kiban cara glöng nyan. Na syariat, na tarekat, maka tu hakikat. Peue syariat? Angkatan Laôt na tabung bak rueng jih, awak seunom nyan. Na peue teuk, na tabung bak idong, bak mata nyan, nyan syariat. Na tabung bak ujong jaroe, lagèe kipaih huköm nyan, na tabung bak ujong gaki. Kemudian nyan syariat. Na tarekat, tarekat nyan. Atra bak rueng hana iboh bak gaki. Atra bak mata hana iboh bak rueng. Atra nyan hana iboh bak ulèe. Atra jipasang atra nyan syariat ka na, tarekat na, lhok iglok lalu lam laôt. Idéh idong bendera. Até, até, itu hakikat. Kemudian keuneuk trok laôt peugah hakikat bèk boh nyan, hana payah trok, maté diboh hana payah uji. Syariat ka na, hakikat, keunan syariat na, tarekat na, maté hana payah uji. Sama dengan berlaku adalah aturan. Aturan itu adalah suatu barang nyang pokok. Apabila aturan nyan mantong berlaku, sama dengan agama nyoe mantong berlaku. Inilah nyang dalam Quran, "Wallahu mutimmu nuri walau karihal musyrikun." Tetap Islam nyoe neupeuselamat lé Allah Taala. Cuma adalah dua makna, hinoe kureueng, pala leubeh, hinoe na ijak. Tapi agama hai kadang. Pakon keu nyang meunan? Jawaban nyang di antara laén. Jawaban di antara laén. Karena adalah na penjaga-penjaga. Soe tukang penjaga pertama? Agama watèe wafeuet Rasulullah disambung lé para sahabat. Para sahabat wafeuet neupeusalén bak para tabi'. Tabi' habéh, salén bak tabi' tabi'in. Tabi'in habéh, salén bak tabi' tabi'in. Tabi' tabi'in habéh, peusalén bak ureueng nyan, peusalén bak ureueng nyan. Sampai ngon uroe nyoe nyang na kira-kira tukang sambung soe. Roh keunoe payah biet mantong ureueng teurimong. Pakon teurimong? Nyang beurangkat woe di Masjid Raya sama dengan salén. Nyang beurangkat woe di Meulaboh Haji, salén. Nyang beurangkat woe di Lam Gadeng, salén. Kemudian singoh habéh ureueng nyang bakri, salén lom, salén lom, salén lom. Dalam artian mantong ureueng jaga. Keupeue neukeubah ureueng jaga lé Allah Taala? Dikarenakan karena hasé mantong. Lagèe umpama saboh perusahaan besar, mon minyeuk dan keudéh bahasa jameun, atau kemudian jinoe nyang menyangkut dengan klaster-klaster nyang na jinoe, jak mantong ipeuduek satpam bak pintoe nyoe, bukan? Mantong-mantong gah lom habéh. Tapi meunyoe gah nyan ka habéh, hana lé satpam nyoe. Hana peue jaga lé. Tapi agama Nabi Musa dia begitu droe nyan angkat agama hana lé, hana keubah satpam lé droe nyoe. Maka agama luyak hancô, luyak hancô, karena hana satpam. Baru jih, Teungku meu'ah nyoe. Meunyoe na leupah-leupah u Landeng, jadi ulôn teupeu. Bak lokasi awai teumpat di Landeng nyan adalah nyang na teumpat istirahat awak Exxon dilèe. Ada teutamong dalam lagèe kota rayeuk, teungku, teumpat éh, teumpat lara. Bah hana lé awak nyan jinoe, teungku, jak beukalon. Bèk ilèe nyang peulaén, pageue hana, bèk ilèe nyang aspal, kira-kira leuhop nyang na dalam. Pakon hana fungsi lé, hana dipo. Oleh karena nyang demikian, alhamdulillah, lé geutanyoe lahé Rasulullah adalah nyang pertama tampôh atra nyang ka jiheuet deungon watèe hana lé Nabi Allah Isa, maka sama dengan ulôn tuan kheun lahé Rasulullah kon lah tangieng kepada lahé Muhammad, tetapi lahé Rasulullah adalah lahé ka geupeudeuh, geupeutreun lom Islam lé Allah Taala. Kalau demikian, memperingati adalah Maulid, kon memperingati uroe lahé Nabi. Nyang droe buet peringati adalah uroe lahé Islam. Inna salah peringati uroe lahé Islam. Tatanyong keupeue, tatanyong keupeue. Hana payah tanyong, kon pula uroe lahé nyoe, kon uroe peringati lahé Nabi. Uroe memperingati lahé Islam. Maka keupeue cit bak uroe nyan nyoe, bak uroe lahé Nabi tapeugah nyoe, lam buleuen lahé Nabi tapeugah. Ah, inilah hukum yang tersendiri. Rasul itu siapa? Kalau Rasul, makna Rasul, insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Itu rasul. Rasul dah, bandum rasul semenjak Adam sampai Rasul Muhammad. Nyang dikheun rasulun insanun, dia adalah yang diangkat manusia. Hana nyang geuangkat rasul nyang kira-kira 25 ataupun 200 sekian, hana nyang geuangkat rasul nyan daripada unsur malaikat, insanun. Jeuneh manusia. Sesudah jeuneh manusia teupeugah beda ngon geutanyoe, uhiya ilaihi. Neuwahyu lé Allah Taala kepada droeneuh. Artinya, neujok aturan udeb, ini, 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 ini. Sesudah neujok neubeukali lé Allah Taala deungon aturan, ka seb nyan, wa umira bitablighi ma amara bitablighi. Lalu rasul nyan phon neujok neubeukali, neujok peutroh keu umat. Peue atra neujok peutroh, troh nyang hak peutroh. Jamaah yang terhormat, Nabi neupeutrön lé Allah Taala kepada droeneuh nyan mantong. Deuh neupeutrön kepada droeneuh nyan aturan udeb, keu umat hana payah peutrön. Sama dengan pakon, hana rakyat Nabi. Tetapi rasul na rakyat. Meunyoe meunan deuh neukirém aturan lé Allah Taala kepada rasul, neuyue peutrön kepada umat karena na umat. Peue atra nyang neuyue peutrön, buku kalam, buku beulikih bacut bak cok kanan. Wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Neuyue peutroh barang nyang neuyue peutroh. Meunyoe meunan nyang neukirém lé Allah Taala keu rasul na dua macam. Saboh macam peutrön keu droe, keu nyoe keu gata Muhammad. Dan nyoe peutrön keu umat, keu droe dan keu umat. Barang nyang neuyue peutroh lé Allah Taala kepada umat, nyan neupeutroh Nabi. Barang nyang hana neuyue peutroh, kiban nyan? Barang nyang hana neuyue peutroh keu umat. Keu droe mantong nyoe, peue muphom nyoe? Muphom adalah barang nyang neujok lé Allah Taala hana jaminan, hana beutôi, beutôi. Tetapi nyang ladôm neuyue peutroh bak umat, pakon? Karena nyan payah peutroh keu ureuëng ramé. Nyang sama macam teuk keu droe teuk, keu ureuëng ramé han jeuet jok atra nyan nyoe. Barang nyang han jeuet jok keu geutanyoe ramé, peue salah neujok Tuhan keu Muhammad nyoe? Jeuet keu salah beutôi? Beutôi nyoe. Kon nyang beutôi pakon han jeuet peutroh. Hana hak peutroh kon po tukang teurimong nyoe. Bék karu hana mampu mantong nyoe. Nyoe, nyoe, tapi kon po binikahkan namiet teungku huai. Meunyoe hawa lincah, preh rayeuk ilée singoh. Ka rayeuk, pajoh lincah. Tapi meunyoe mantong ubit, kon bijaksana mak geubinikahkan namiet nyoe. Ureuëng Aceh teungoh geupajoh bu droe, geukunyah bacut bu lam babah geutanyoe geucok, babah mak geucok geuhuleueng ka nyoe. Hana bang ap geucok balek, iya hana nyoe huai, geukunyah bacut ilée. Padahai piring saboh pajoh. Tetapi bék trok tingkat teungoh tapajoh lincah, geucok WO tajoh lam babah jih nyoe. Meunyoe tajok lincah keu babah jih, kon salah lincah, salah ureuëng tuleueng hana göt. Dan ini juga ada tuleueng, pajoh nyoe. Nyan meuniki macam baik pakai hana mampu. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, dan nyang teman pun nyan makan barang hari belum lincah, kon makanan jih. Pak Nabi. Nabi neujok lé Allah Taala nyan ladôm neuyue peutroh, ladôm hana neuyue peutroh. Satu. Kemudian sesudah Nabi neujok lom kepada Sayyidina Abi Hurairah. Abi Hurairah neukheun bak hadis nyang riwayat oleh Abi Hurairah. Kemudian neupeugah lé Abu Hurairah, neubeukali lôn lé sahabat lôn, neubeukali lôn lé ngon lôn khalili. Neubeukali lôn lé Rasulullah, yaitu wi'aaini, dua boh umpang ileumèe. Saboh umpang ileumèe ka lôn peutroh keu ureuëng laén. Abéh lôn ruwah saboh umpang. Saboh umpang teuk neupeugah lé Rasulullah bak lôn, meunyoe lôn lôn ruwah ileumèe nyan, jikheun lôn ureuëng salah. Pakon jikheun lôn ureuëng salah? Jikheun lôn ureuëng salah. Peue makna basa jih? Meunyoe saboh umpang teuk lôn peugah keu ureuëng ramé, lagèe nyang ka neujok lé Rasulullah keu lôn, ikoh tapeue lôn lé ureuëng laén, pakon ka ipeugah lôn salah. Meunyoe na nyang saboh umpang hana jeuet, hana jeuet ruwah. Salah neujok Nabi keu Abi Hurairah, beutôi. Pakon neujok? Tingkat Abu Hurairah, kon tingkat macam tu dia. Jadi dengan alasan daripada Allah Taala ke Rasul, dengan alasan daripada Rasul ke Abi Hurairah, sama dengan geutanyoe uroe nyoe, dan menggunakan ileumèe nyang ka neupeutroh Nabi, ileumèe nyang hana jeuet peutroh, ka bèk amai keu nyoe, nyoe, patéh bèk. Pakon dalam po. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Sesudah demikian, ada lahir kepada Rasulullah, Maka neumé teuk lé Rasulullah agama dan neumé lé Rasulullah syariat, nyang syariat dan agama nyan nyang neupeutrok. Sudah. Watée nyang neupeutrok dan adalah kiban neupeutrok. Nyang neupeutrok lé Rasulullah, lé Allah Taala kepada Rasul dua. Yang pertama yang menyangkut dengan akidah dan yang kedua yang menyangkut dengan syariat. Yang keulhèe yang menyangkut dengan tarekat. Nyang neupeutrok syariat, tarekat, hakikat. Lam kitab Miftahul Jannah meutuléh niku adalah salat na lhèe macam. Salat syariat, salat tarekat, salat hakikat. Haji pih na lhèe macam. Haji syariat, haji tarekat, dan haji hakikat. Na salah kitab nyan? Beutôi. Salah ureueng peubuet, meunyoe item muphom. Jemaah yang terhormat, sebelum kita menganalisa nyan toh salat syariat, sebelum kita menganalisa nyan toh salat hakikat, dan nyan toh salat tarekat, kembali kepada definisi pokok. Kembali pada definisi itu. Toh syariat, toh tarekat, toh hakikat. Asy-syariatu, tuléh dalam definisi itu. Syariat adalah ajza syai. Syariat adalah bahan pokok sesuatu. Lam bahasa tanyoe rukun geukheun. Rukun seumayang 13, peue makna rukun? Ajza. Rukun timphan peuet, peue makna rukun timphan? Bahagian pokok. U, teupông, pisang, ôn. Peuet macam timphan Aceh. Saboh nibak peuet tapinah kon timphan nyan, kueh nyoe timphan kon. Pinah ôn mantong, na keu timphan kon. Pinah u mantong, geukheun timphan kon. Pinah teupông mantong, geukheun timphan kon. Pinah pisang mantong, geukheun timphan, bak boh laén, nyan pih kon. Kueh nyoe, nyoe. Artinya, rukun 13 lam seumayang nyan syariat, ka peubuet dalam rukun. Coba neuku perhati beubibi tiga. Rukun seumayang syariat, niet, berdiri, rukuk, i'tidal, sujud, saleuem. Nyan ban 13 jih nyoe bahan seumayang. Itu rukun. Nyan ban 13 boh nyan syariat itu. Kemudian toh tarekat. Tarekat itu adalah tata cara penggunaan rukun. Tata cara penggunaan syariat itu geuboh nan tarekat. Syariat kana bahan rukun seumayang 13. Tarekat cara gunakan rukun seumayang tu. Kiban cara gunakan rukun seumayang? Lom lam bak seumayang tu lah. Jadi nyang beuet, bak juri beuet kampung tu, anu bak juri. Macam dak kiri beuet kampung tu. Peue meutuléh? Wassalatu lughatan addu'a'u. Wassalatu istilahiyatan aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslimi bisyara'il makhsusah. Nyang geukheun adalah seumayang bak syarak, aqwalun, na rukun qauli, takbir, Fatihah, tahiyat, saleuem. Wa af'alun, na rukun fi'li, berdiri, rukuk, i'tidal, duduk, duduk, dan sampai jeuet sujud. Kemudian sesudah lagèe nyan, muftatahatun bitakbiri, diawali dengan takbir, wa muhtatamatun bitaslimi, disudahi dengan saleuem. Nyoe nan, peuphon ngon takbir dan peusudahi ngon saleuem, nyoe tarekat. Cara. Oh, ka bandua peue kana, rukun 13 kana, cara peugöt awai takbir dudoe saleuem kana, maka meuteumé lah hakikat. Peue meuteumé hakikat? Itulah salat. Dah ya. Ihsan, dah contoh. Kemudian di kedua ujung, assalamualaikum. Bisyara'it bakri, ba awai Fatihah baru dudoe rukuk, ba awai rukuk dudoe i'tidal, ba awai i'tidal kemudian baru sujud. Iaitulah mutlak dengan rukun rawi. Kemudian meunyoe lagèe nyoe makna jih bakri, ka meuteumé salat nyang jeuet keu istilah islahiyah. Kemudian tabalek, ban tadong phon, assalamualaikum, tegur-tegur. Ban lheueh dang kali Allahu Akbar kabira, ban tadong phon, assalamualaikum warahmatullah. Kemudian rukuk, artinya baca dang surah Fatihah, artinya kemudian sujud, artinya baru kira-kira dua sujud, artinya awai saleuem di teungoh bakri. Nyan hana tarekat. Nyan bak tarekat, tarekat Samadiyah, bak keudeh meukeubah niko. Dia laén bak keudroe. Jadi tata cara pakai hana. Jih keu seumayang, han. Hai ban 13 rukun kana, ada ban 13 rukun, ban jeuet hana. Pakon kana awai saleuem ngon diberi niko. Hana tarekat. Meusapat syariat ngon tarekat, jeuet keu hakikat. Nyan seumayang nyang ka seumayang lé nyoe, nyoe keuh seumayang nyang peugah Nabi. Jadi, bèk na peumahaman, nyoe seumayang aneuk miet, seumayang hakikat, hana payah pike mantong. Pike mantong. Aqimis salata li dzikri. Kapeubuet seumayang, kaingat keu lôn mantong ka lheueh. Watèe lôn meusidroe teungku, hana jeuet peugah haba nyan. Kecuali nyang hana lheueh teupeu akai. Pakon jih meunan? Rasulullah neupeugah, peue neupeugah? "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Droeneuh nyoe neuseumayang lagèe lôn seumayang. Ci kalon seumayang Nabi nyang geupeuet jeuet dang di dalam tu. Teutap neudong, neupeugah Nabi, "Idza qumtum ila shalah fakabbir." Watèe neuneuk seumayang, geukeubiet phon. "Tsumma qra' ma tayassara minal Qur'an, tsumma rka', tsumma i'tidal, tsumma, tsumma." Boh jeuet tsumma, kemudian saleuem. Itu na atoe Nabi. Meunyoe seumayang hakikat, dah laén man. Oh, na seumayang hakikat nyang hana peugah Nabi. Nyoe na keudah banyak keu Nabi nunggu. Tapi ada tetap dia minta hai, nunggu ya. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat. Maka kemudian inilah yang kira-kira syariat, tarekat dan hakikat. Meunyoe keu bulan hana peunoh syariat dan hana tarekat, hakikat hana peungitaan. Nyan huköm. Cok alam laju jinoe nunggu. Alam laju nyang dimuliakan lom nunggu. Mudah-mudahan tak geutanyoe nunggu ilée. Watèe trok bak 17 Agustus, upacara pengibaran bendera, hak kiblat di lapangan terbuka, hana dua. Padahai watèe nyan angkatan udara ka na, angkatan laut ka na, angkatan darat ka na. Kemudian, ban lhèe boh angkatan kepolisian dan laén bandum ka na. Watèe uroe 17 Agustus, peugöt pengibaran bendera meuhat di lapangan terbuka. Meunyoe Bireuen di lapangan Poa. Meunyoe hinoe peumat lapangan laén di Batang Lompa Dua, teutap itu lapangan. Di ateueh na lé kibar bendera, hana. Lam laôt na, hana. Jinoe, rasa mantong watèe 17 Agustus nunggu. Nyang di darat pih na buet, nyang di laôt pih na buet, nyang di ateueh pih na buet. Angkatan udara idéh idong bendera keudroe. Angkatan laôt idéh bak laôt idong bendera keudroe. Kiban cara glöng nunggu. Na syariat, na tarekat, maka tu hakikat. Peue syariat? Angkatan laôt na tabung bak rueng jih, awak seunom nunggu. Na peue that, tabung bak idong bak mata nunggu, nyan syariat. Na tabung bak ujong jaroe lagèe kipaih nunggu, tabung bak ujong gaki. Kemudian nyan syariat. Na tarekat, tarekat nunggu. Atra bak rueng hana iboh bak gaki. Atra bak mata hana iboh bak rueng. Atra nyan hana iboh bak ulèe. Atra dipasang atra nyan syariat ka na tarekat na, lôk iglôk lalu lam laôt. Idéh iglôk bendera. Até, até, itu hakikat. Kemudian keuneuk glôk lam laôt peugah hakikat bèk boh nyan. Hana payah glôk, maté nunggu hana payah uji. Syariat ka na, hakikat. Keunan syariat na, tarekat na, maté hana payah uji. Kalau awak tu, ai peugah awak penerjun-penerjun ka lheueh na nunggu, ka upat teugôi, ka upat keunoe, ka upat siapa dek keunoe, payong ka meujan, ka meujan. Dateuh awak nyan dipeugah atraksi ni. Dateuh ni kita-kita payong, mat bendera. Tapi ci kira-kira kita tu lagèe payong bèk buka, teunoh-teunoh saboh. Pakon maju, pakon nyoe agama, pakon maju, pakon beutôi, pakon teungeut hana dituh meunan itu. Para hadirin dan sidang jamaah yang terhormat, maka datanglah Rasulullah pada tanggal 12 Rabiul Awal lahir Tuhan adalah untuk membawa syariat, artinya membawa aturan-aturan kerja. Dan kemudian adalah di samping aturan kerja, na memang perubahan kerja, dipeugah aturan-aturan kerja. Di samping aturan kerja, aturan kerja, kemudian keupeue? Rukun dan tarekat untuk sampai kepada hakikat. Meunyoe meunan, makna dalam kitab Miftahul Jannah seumayang hakikat bakri, sép syariat, sép tarekat, trôh hakikat. Padahai meutuléh di sinan seumayang hakikat, haji hakikat, haji hakikat, seumayang hakikat, kiblat kon Baitullah nunggu. Pakri cit kiblat até nunggu. Cuba nunggu kalau iya nan lam Miftahul Jannah kitab. Seumayang adalah hakikat kiblat kon Ka'bah. Pakri cit kiblat até. Seumayang hakikat adalah kon dong, kon rukuk, kon dong. Pakri cit seumayang hakikat pèt jih pada sagai nunggu. Nyoe meunyoe lagèe nyoe adalah bagaih-bagaih na beusambot karena mita pui. Rasulullah ka geujak teurimong seumayang bak Allah Taala, neujôk lé Allah Taala, dan kemudian kalimat aqimis salata li dzikri, artinya kon makna jih geulantoe taseumayang, taingat-ingat Tuhan mantong ka jeuet nunggu. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, beginilah kira-kira jih datangnya Rasulullah. Sudah. Sesudah Rasulullah ka troh lahé di Allah Taala, maka lahirlah agama. Keupeue agama? Keupeue agama tu? Agama adalah untuk membawa aman, bukan agama untuk mencari nyaman. Kedua ulang. Agama kon untuk mencari nyaman, tetapi datang agama adalah untuk mendapat aman. Kenapa? Sebelum agama nyaman ka na, tapi tidak aman. Maka satu-satunya untuk mendapat nyaman dan aman adalah dengan agama. Kiban perbedaan nyaman dan aman. Sebelum agama Rasulullah neupeulahé lé Tuhan, sesudah peninggalan daripada Nabiullah Isa, yang berkuasa nyang teuga. Bangsa jahiliyah yang berkuasa nyang teuga. Lalu nyang lapée pakri, hana hak mewah udeb. Ureuëng nyang teuga pakri, ureuëng nyan kheueh nyang memang nyaman. Harta ureuëng laén na, tapi hana teuga, gadôh jicok lé ureuëng teuga. Keuluwarga ureuëng laén na, tapi hana teuga gobnyan, jicok lé ureuëng teuga. Demikian pula nyang menyangkut kekuasaan ureuëng laén pakri, jicok lé ureuëng teuga. Sama dengan di ureuëng nyoe adalah nyaman geuh. Pakon nyaman? Keuheundak até geuh sampai. Na aman? Tidak ada aman. Datanglah Islam. Kiban datang Islam, hanjeuet cok gob, hanjeuet peungeuet gob, hanjeuet peungoh po, hanjeuet rampak. Atau ureuëng kafé pakri, mata aneuk miet hanjeuet tacok. Bahkan sampai tingkat harta kafé dhimmi hanjeuet tareupah keudai. Maka sama dengan harta beu-beu nyang na bak jaroe laén aman, hana jicok gob. Kemudian, yang menyangkut dengan kenyamanan dengan harta dengan datang agama, geupeugah kitabul bai'i, cara adalah jual beli. Datanglah agama, kitabus sadaqati, jalan dengan bersedekah. Datanglah agama, kitabul hibati, dengan cara hibah. Datanglah agama dengan jalan pakri adalah warasati, cok pusaka. Tetapi seukira hana datang agama pakri, takalon sidroe ureuëng adalah jai that harta nyang hak tacok lé geutanyoe. Treb that meuninggai pakri, tapoh yue nyan tacok mandum lé geutanyoe. Nyan adalah jatuh harta bak ureuëng nyoe nyaman, nyaman. Na aman, hana. Itu yang menyangkut dengan ekonomi. Yang menyangkut dengan persiapan adalah jual beli. Kali yang menyangkut dengan pernikahan. Tacok sidroe ureuëng di sinoe nyang berbeda jenis, mé keudéh u Medan. Mé u teumpat-teumpat nyang na hana meuceuh Medan that. Pokok jih teumpat sunyi mereka itu bisa berkhulwah. Tatanyong bak ureuëng plueng nyan tanpa pernikahan, nyaman, nyaman. Na aman, até geujak geungieng, na ureuëng payah bieng nyang turi lôn. Na, ka jadi. Na ureuëng matang nyang turi, na, TBO. Kenapa? Tidak aman. Tapi malam nyoe ka lheueh peulakukan peresmian, uroe nyoe ka lheueh baru, singoh tamé pakri, ci dikeue ureuëng imé teungku. Nyaman na, aman na. Ureuëng meusapat ngon keuluwarga ka lheueh meunikah, nyaman, aman. Ureuëng meusapat gohlom nikah, nyaman, tidak aman. Cicak trok di dalam ureuëng jak lueng teungku hana aman deungon. Bagaimana datang Muhammad membawa syariat untuk nyaman dan aman. Kalau memang ini keuntungan dan inilah kelebihan agama yang dimiliki Nabi, maka sama dengan meunyoe geutanyoe hana peureulée lé kepada aman, maka dengan sendiri jih ka beuh agama. Kemudian lé ureuëng nyang kira-kira untuk dikembalikan alam kepada semula, nyak iteumé kuasa barangkali barangkaban dan maka nyatakanlah agama, agama, agama hanjeuet ngon. Dua, agama bunoe takalon. Soe Rasul? Insanun uhiya. Meunyoe na peue nyang neupeugah lé Rasulullah adalah kon atra Nabi. Peue cit peue nyang neupeugah lé Rasulullah itu adalah barang nyang neuyue lé Allah Taala. Sehingga dengan bahasa dua, Rasul adalah manusia yang hana punya program. Tetapi adalah Rasul jenis manusia untuk menjalankan program. Peue nyang neupeujak lé Nabi adalah, itu adalah perintah Allah. Ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Peue nyang neupeugah lé Rasulullah kon keuheundak pribadi, tetapi hanya itu wahyu daripada Allah Taala. Muhammad, beutôi nyoe saat. Muhammad lagée nyoe peugah saat. Muhammad nyoe yue piôh buet nyan. Muhammad nyoe yue. Kenapa? Karena semua perintah Allah Taala itu di ujung perintah mendapat ridha, dan di mana di ujung larangan itu mendapat adalah murka. Nyang peunteng di donya meureumpok ridha Tuhan. Meureumpok ridha Tuhan ngon tapeubuet salah, nyoe teumasok kira-kira jih taneuk mita beupeungeuh bèk udép lam bu. Mustahil itu. Kenapa? Karena Rasulullah menyatakan, "Ridha Allah fima amarahu, wa sukhtullahi fima nahahu." Di mana Allah perintah, di ujung itu mendapat ridha, dan di mana Allah melarang, di ujung itu dapat adalah amarah dan murka Allah. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat, manusia yang udép dengan dasar agama, manusia mencari ridha, dan manusia yang memang percaya kepada agama dan menggunakan agama, sama dengan manusia itu menjadi aman. Di mana nyaman, di mana aman. Nyaman adalah udép di dunia. Aman adalah udép uroe nyang keudua. Bunoe adalah agama membawa aman, bukan membawa nyaman. Pakon ureueng hanya nyang penting nyaman, mereka itu berkeyakinan agama hanya sepintas udép. Meninggai ureueng, habéh persoalan. Hana Muslim nyang hana Islam han diakui uroe akhirat na. Kemudian nyang memang nyang ka meurah-meurah ngon Islam, kuasa nyang geupeugah lé Islam kon. Padahai Islam datang dengan dua. Adakala datang yang pertama dengan sifat jih adalah nampak, zahir. Adakala yang kedua datang dengan sifat jih ghaibi, batin. Dah lahé, nyoe meunyoe hana patéh lôn sebagai rasul kheun Ibrahim, maka neukalon teuk Allah uroe nyoe neupeuteubiet mata uroe di timu, singoh neupeuteubiet di barat. Maka singoh ék teubiet, itu lahé kebenaran mukjizat Rasulullah. Alheuh nyan juga Fir'aun yang memang berhadapan dengan Musa. Meunyoe hana patéh lôn utusan Allah, kalonlah tungkat lôn jeuet keu naga. Dan nabi-nabi yang lain, lebih dari Nabi Saleh dan Nabi Allah Sulaiman dengan Hud-Hud, semuanya sama. Tetapi yang menyangkut dengan batin, neupeugah lé Nabi, uroe akhirat na azeub. Neupeugah lé Nabi, lam kubu na azeub. Neupeugah lé Nabi, uroe akhirat na siratal mustaqim. Lalu meunyoe tapeugah bahasa nyoe keupada tapeurunoe keu geutanyoe ureueng Islam, leumah peumikiran, bèk tajak poh seumangat ureueng. Gadoh peugah azeub lam kubu, nyan ka poh seumangat ureueng, rhot keu hana seumangat nyoe. Hana seumangat sampai ata tagap hai jeuet cok tu kadang-kadang tu. Jadi bèk meunan jih, bahkan nyang leubeh nyang gal, leubeh nyang gal. Watèe na ureueng peugah azeub kubu, geujaweueb lé ureueng carông, "Oh, ka lheueh geuwoe nyan, na neudeungoe?" Meunyoe hana neudeungoe, rugoe udép nyoe. Rugoe udép meunyoe hana neudeungoe nyan. Kan hanya tutoe nyan tutoe nyang that peureulèe teudeungoe nyoe. Geupeugah nyan teudeungoe nyoe. Bèk bubuet kana singoh jrang ngon Mungkar wa Nakir, peuriksa lé malaikat Mungkar wa Nakir lam kubu azeub. Apa mereka itu sudah pulang dari alam kubur? Keupeue jaweueb sudah pulang? Meunyoe han geuakui na azeub kubu sama dengan bakri. Teumasok hana akui, hana meuiman bil ghaibi. Hana meuiman ngon ghaib nyan. Bèk tanyong kiban neuraka ka lheueh woe deh, kiban titi haleue ka lheueh, kiban azeub kubu. Hana peureulèe, karena itulah bicara Rasul. Nabi neupeugah uroe akhirat na, nyoe na, nyoe na, nyoe na, peucaya mantong. Sama dengan meunyoe hana peucaya nyang bahwa na siratal mustaqim, na azeub kubu, sama dengan hana patéh keu Nabi. Meunyoe hana patéh keu Nabi, sama dengan ureueng jahé nyoe. Dah nyan keu ureueng bangai. Nyang geukheun ureueng jahé sehingga geugelar di Arab ureueng jahiliyah, bukan orang bodoh. Ureueng jahé kon ureueng hana sikula. Ureueng jahé kon ureueng hana beuet. Ureueng jahé kon ureueng hana peugöt sapeue na bangunan. Tetapi yang dikatakan bodoh adalah sidroe manusia barang na han jiteumé na dan barang na han jiakui na. Barang hana han jiakui hana dan barang hana han jiteumé hana. Nyan bangai. Allah na di ureueng jahé Makkah han jiteumé na Tuhan, bangai. Aneuk bak Allah Taala hana, ijih han jiteumé hana aneuk sidroe jih, bangai. Nyang carông bakri, Allah hana aneuk. Kemudian di geutanyoe tapatéh hana aneuk. Watèe geupeugah alasan jiteumé, bit han jeuet na aneuk bak Tuhan. Kemudian adalah rasul kira-kira na. Kemudian jiteumé lakèe nyoe na. Kemudian payah tapatéh nyoe na. Kesimpulan, teupeue na, barang na, lagèe na, carông. Teupeue hana, barang hana, lagèe hana, carông. Balek daripada nyan, bangai mandum. Teupeue na, barang hana, bangai. Teupeue hana, barang na, bangai. Teupeue na kon lagèe na, bangai. Teupeue hana kon lagèe hana, bangai. Soe lé bangai carông? Saboh sagai nyang carông, tok Islam. Laén bangai mandum. Geukheun teuk jahiliyah. Jamaah yang terhormat, dalam posisi adalah Allah na, lalu di geutanyoe tapatéh na. Cuma harus beda, na nyang na bak Allah harus beda dengan na nyang na bak alam, kira-kira meunan. Meunyoe hana troh keunan tapeuntat, sang-sang jipike sama na Allah dengan na alam. Rumoh nyoe seungon, ija rhah dua nangek ban hana dapat madé di Rotary. Rumoh jéh pih seungon, hana ija rhah nangek ban. Troh ureueng jamé geutanyoe, ban dua boh rumoh nyoe sepi that lagèe. Geujaweueb lé ureueng nyoe, nyan ban dua boh rumoh ureueng hana nyoe. Lé teungku nyang peugah muphom teungku. Di geutanyoe nyang deungoe hana muphom. Kiban hana muphom, di teungku nyang peugah, nyoe ban dua boh rumoh hana ureueng hana aneuk, dan nyoe rumoh ureueng malée. Rumoh radeh, rumoh ureueng hana lé aneuk, keuneuk rayeuk keu jauh laén teungku. Dan muphom lé geutanyoe ban dua boh rumoh ureueng hana aneuk ban dua. Ataupun ban dua boh hana miet ka rayeuk teungku. Muphom geutanyoe salah teungku. Tateupeue ilée tatanyong nyang biet-biet, pakon keu jih inoe hana, kiban hana aneuk, keu nyan peugah hana aneuk. Ha, dan iman hana aneuk. Jéh, jéh bubena nyang rayeuk ramé awak nyoe na meunan, tujoh, ban tujoh ka Jakarta jaroe. Berarti jéh ka hana aneuk jih. Na Allah Taala na, pakon na, karena ka gadôh hana. Lanjut. Pakon cit na Allah Taala na, walaupun hana peugah, pakon na, karena bak Tuhan hana, hana. Carông Tuhan carông, pakon carông karena bak Allah hana bodoh. Carông droeneuh nyan carông, pakon karena trép nyang sikula hana lé bodoh. Itulah mukhalafatul lil hawadits. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila meunoe bentuk di dalam pengakuan dan dalam perjalanan, maka meurumpoklah Allah Taala itu mukhalafah lil hawadits. Allah Taala itu beda dengan alam. Peue beda nangko? Na alam payah ureueng peuna. Na Allah hana payah peuna. Ka tapai ka, ini nyang ureueng. Pakon teuma meunyoe na Allah Taala hana payah peuna, kiban na alam payah peuna? Ka yakin na, na. Allah na, na. Alam na, na. Pat Tuhan? Meunyoe na, hana mungken saboh barang na nyang hana deuh. Hana mungken barang nyang na meunyoe ka i luwa i dalam. Peue jaweueb? Maka geupeugah hana teumpat bèk na nyang lé. Nyang bèk meunan jaweueb pakri. Nyang jaweueb meunan jaweueb pribadi. Tetapi laén timoh laju, timoh laju, timoh laju, timoh laju. Teungku yang terhormat, singkat mantong seumike. Na teumpat, na dalam, na luwa, na miyueb, na ateueh, lheueh na bangunan. Muphom tu? Lheueh peugöt lasah, dah noe bintéh, peue kheun? Luwa. Nan keudeh? Dalam. Keudeh? Ateueh. Keudeh? Yue gohlom peugöt lasah, ka luwa. Yue gohlom peugöt, ka luwa. Hana. Dalam? Hana. Yue gohlom peugöt alam lé Allah Taala. Allah ka na? Ka na. Nyan i luwa dalam, i luwa. I luwa dalam, di ateueh, di yue. Hana. Man baroe jih hana teumpat, jinoe peubuet ka ujong langèt Tuhan. Jinoe ka Allah Taala summastawa 'alal 'arsy, di arah itu Tuhan. Peubuet keunan. Sa deungon ureueng, baroe jih pat ai hana, ka beuhe meunasah. Man jinoe, jinoe ka di rumoh, ka luwa keudeh. Kata na manusia nyoe. Jadi, hal-hal nyang lagèe nyoe peureulèe kaji dalam ilmu akidah. Sehingga teuh lagèe nyan, bèk tagunakan akai meululu, hana mungken meunyoe na, hana mungken hana teumpat. Meunyoe na, hana mungken hana potongan. Meunyoe na, hana mungken hana model. Nyoe. Meunyoe nyoe, patöh nyoe, saboh barang nyang na ngon pakèk bahan na potongan. Tapi barang nyang na hana payah pakèk bahan, hana potongan. Allah hana bahan, wahdaniyah. Peue bahan nyang jeuet, hana bahan Allah Taala. Pakon hana bahan? Hana payah. Hana payah peuna teungku bahan nyan. Rumoh hana payah peugöt, tiap droe seumai teungku nyang reuh. Allah hana payah peujeuet, karena Allah wajéb na. Teungku bahan man. Geutanyoe hana teuh neupeujeuet lé Allah Taala Nabi Adam, maka beuna bahan tanoh. Tapeujeuet lé geutanyoe meuseujid, beuna bahan seumai. Tapeugöt lé geutanyoe beuman tampôi jaga, beuna bahan adalah hai. Tetapi Allah Taala hana payah peujeuet, teungku bahan nyan. Meunyoe hana bahan, sama dengan hana cok teumpat nyan. Meunyoe hana bahan, adalah hana model nyan. Contoh nyan, singoh keuneuk peugöt program rayeuk di Paris inoe. Keuneuk peudong tamèh teungoh beuraya that lam meunasah. Kemudian payah kueh uruek beurayeuk. Kueh uruek pondasi, baik itu pondasi dasar. Tatanyong bak watèe neukueh uruek nyan, neuneuk peudong tamèh atawa neuneuk peudong bahan nyang na ipajoh di tamèh? Peue jaweueb teungku? Bahan. Yue gohlom na tapeugöt tamèh, gohlom na teupeu pih peugöt rumoh, na peureulèe tanoh. Keupeue teuh lam ulèe lom. Ban kheun singoh sudah peuduek boh blang phon peuduek watèe peutama. Nyan baru tanyong pat lôn ku. Pat lôn ku uruek. Tanyong lé pat lôn ku uruek lé tukang, uruek keu peue tanyong. Uruek untuk peudong damé atau uruek untuk peujeuet damé. Untuk nyan na damé untuk. Meunyoe meunan nyang lakèe, nyang peureulèe keubahan adalah kon rawèh. Allah Taala hana bahan aku, keupeue teuma arah bak piôh. Allah Taala hana geuseunan, keupeue beuna ureueng beugöt. Maka dengan karena nyan, makna Allahur Rahman Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, bèk teugamba Tuhan langèt itu. Awai hana teumpat, jinoe ka na. Nah, nyang keudua, meunyoe tapeugah Allah Taala di ateueh arasy, artinya geuduek, sama dengan bak Allah na model. Nyang geutanyoe nyang troh malam nyoe, nyoe padum model na nyoe. Duek teungku sama model. Duek teungku sama model. Duek lôn tuan sama model. Duek ureueng nyoe sama model. Sama dengan nyoe sare-sare duek teungku. Sare-sare duek na model meulimong macam na teungku. Jadi pakon keu jeuet na model teungku. Na bahan, na asoe, na tuleueng. Tapi bèk na tanyoe kiban teungku. Bèk na sapeue, tapi na tuleueng, tapi na asoe kiban, kiban model. Dan duek, hana teungku. Bah meunyoe na bakri, meunyoe model itu sifatnya adalah benda. Allah Taala kan benda. Ma Allah Taala tsummastawa 'alal 'arsy, istiwa itu kan duek. Istiwa itu kan dong. Istiwa itu kan, mu istiwa bersila, duek lagèe duek kursi, itu istiwa. Bah meunyoe lagèe nyoe kheun, nyoe ka na model nyoe. Jinoe Allah ka duek, yue gohlom peugah arah ka duek. Yue gohlom peugah arah, na duek, bah jinoe ka arah, bèk rugoe jak duek, tangoe ureueng nyoe. Karenanya para hadirin sidang jamaah yang terhormat, datanglah agama dan datang Islam untuk membawa aman. Peue? Bèk taidikeu Tuhan na teumpat. Bèk taidikeu Tuhan sa ngon ureueng. Bèk taidikeu Tuhan na model. Bèk taidikeu Tuhan kira-kira na teumpat. Meunyoe taidikeu lagèe nyoe pakri, sa Allah Taala ngon alam. Padahai Quran bicara, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir." Itu 20 menyatakan mukhalafatuhu lil hawadits. Hal nyang lagèe nyoe kheueh kira-kira peureulèe talanjutkan. Peurunoe keupada bandum teuh ka peusabe, keupeue peurunoe nyoe teungku? Kon peurunoe nyak jeuet. Pakri cit peurunoe nyak soe na peurunoe miyueb nyan. Teungku neupeurunoe keu aneuk didik, nyang 2000 aneuk didik. Aneuk didik nyan dipeurunoe keu miyueb, miyueb didik nyan peurunoe keu miyueb. Sama dengan Allah peurunoe kepada Rasulullah, Rasulullah kepada sahabat, sahabat kepada tabi', tabi' kepada tabi'in, asai lagèe jalur dirawa jih, sampai troh ngon ureueng nyoe pakri, ata thot. Ata thot. Apabila memang itulah dasar thot, maka nyang neumé lé Rasulullah lagèe nyan. Sudah. Kemudian teknik nyang na beda bacut. Karena agama neupeusalin lé Allah Taala, neupeusalin, neupeusalin, tinggai teuk pakri sistem penyampaian. Sistem penyampaian adalah kiban makna jih. Sistem penyampaian dengan sifat adalah fatanah. Dengan sifat fatanah itu, "Walau kunta faddan ghalizal qalb." Nah, Nabi kemudian tabligh, jalan tabligh dengan fatanah. Artinya pakri? Sifat penyampaian bijaksana. Ngon bijaksanalah kira-kira berjalan. Tetapi kebenaran bukan dengan kebijaksanaan, sungguh tidak akan jalan. Han jalan itu, nyoe fatanah hana, han berjalan. Nyoe nan, fatanah adalah sifat pokok di dalam perjalanan. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, geutanyoe taajari agama kepada ureueng menurut fatanah. Makna fatanah, nyan aneuk miet akan teurimong. Cara peurunoe menurut ileumèe aneuk miet. Nyan ka seudang ureueng meurunoe, cara meurunoe menurut ureueng seudang. Nyan ka troh makam tinggi ureueng meurunoe, cara meurunoe adalah makam tinggi, itu fatanah. Dengan sifat bijaksana sama dengan manusia akan berhasil, dengan sifat bijaksana manusia adalah hana jeuet ditulak. Tapi tanpa bijaksana dalam menyampaikan, kemungkinan besar kebenaran tetap tinggai dan tidak akan berjalan. Ada berita, pakon bijaksana iya, sifat bijaksana tidak ada. Tetapi dengan jalan bakri, sifat bijaksana di situ ada. Teungku dan jamaah yang terhormat. Geutanyoe dari jeuem poh 9 leubeh bacut, karab poh 10, karab poh 10.30. Tuan-tuan, sesuai dengan keadaan, keadaan lagèe tuan jeuem meunoe kan? Keadaan Tuhan. Bèk ilèe nyang likot lom tu, 73 dua kilo tu ka sekian puluh. Padahai woe blang tadi ka 55 tu. Bandingkan ka 37. Sesuai dengan tenaga ka sih. Ini. Karenanya Teungku dan para abu yang Tuhan muliakan, berkesimpulan, lahir Rasulullah untuk membawa aman, kon untuk membawa nyaman. Lahir Rasulullah adalah untuk peubalek thot agama nyang ka reuloh watée Nabi Allah Isa, kemudian adalah lagée nyan. Bahkan agama nabi-nabi laén teuhabéh droe na habéh agama, sehingga runyoh hana tinggai karena hana soe jaga. Pakon hana soe jaga? Karena hana peureulée jaga. Pakon hana peureulée jaga? Karena syariat habéh. Sedangkan wafeuet Rasulullah adalah sampai ngon uroe nyoe mantong batang-batang agama, karena adalah agama Rasulullah berlaku sampai uroe akhirat. Maka karena nyan Allah Taala tetap neukeubah ureuëng jaga. Berhubung karena nyan, geutanyoe nyang ka neukeubah lé Tuhan nyang na neukeubah tukang jaga, meunurot satpam, satpam mubuet, satpam seudang, satpam rayeuk. Maka nyang rayeuk-rayeuk neukeubah satpam lé Tuhan, nyan barang nyang jaga bak ureuëng nyan lingkungan seukup jih seukup dunia kadang. Na nyang seukup jih seukup peureukunan negara, na nyang seukup jih seukup provinsi, na nyang seukup jih seukup kabupaten, na nyang seukup jih seukup keucamatan, bahkan na nyang seukup rumoh tangga. Di rumoh droe jaga keudroe, na pakri, satpam jih, ubeut that lagée, meunyoe geujak rayeuk, hai. Raya that lagée, meunyoe geujak ubeut, dan kau beurot, kau halal. Maka karena nyan, rayeuk seukup dan ubeut seukup, cara ureuëng jok bak geutanyoe mat. Kuasa nyang ka neujok lé Allah Taala seukup jih, maka lé tanyoe tajaga, keupeue? Tajaga nyang peurtama, keu ureuëng droe tajaga, nyang keudua adalah penjagaan pakri, tapeusalin keu ureuëng nyang geuyue jih, mudah-mudahan demi adalah regenerasi, singoh na ureuëng laén, singoh na ureuëng laén, singoh na ureuëng laén, di na treb, "Wallahu mutimmu nurih walau karihal musyrikun." Demikian dan terima kasih di atas segala kekurangan. Mohon maaf di atas segala, terima kasih di atas segala perhatian dan mohon maaf di atas segala kekurangan. Billahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.